En hjirby binne de Highland Games iepene. We gean echt even ûnderdielen dwaan dy't we op 'e wedstriid ek dogge. We binne oan it gewicht heech goaien en we gean straks noch even in kûgel sjitten en we binne hjir oan it wiskjefetroljen, 200 kilo. En de bern kinne der echt even wie de snelste, wie it heechste goait en echt even sjen wie de sterkste is hjoed. Ik fyn it wol leuk. Wêrom? Omdat it, ja, we hoege net nei skoalle ta en it is wol, sjoch, je moatte eksamen dwaan en je kinne ek wol je spieren teste hjirby, dus. Der binne noch in stik wat yn de race en it rekôr is sels hielendal oer alles hinne 6 meter. Hawwe we ien famke oan no. Dus we hâlde ek even by wie't, as der noch ergens talinten binne, dan binne we der natuerlik by no, ja, om dy miskien letter op 'e wedstriid te krijen. Ja, jim krigen him oerhinne. Hoe ha jim dat sa foar elkoar krigen? Ja, sterk wêze. Ja. Hoe kinne jim sa sterk wêze? No, ik tink foaral mei it keepen kin ik fier útgoaie en dat hat hjir ek wol by holpen, tink ik.